أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mafariŋ Jadama for UDP, ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ soomandaa la. Wulita kayira, Ala maŋ tiɲaa na kayira, jee kuu moyi kuu, Alamaa Ala ye a ke m bee kayira ti. Alamaa Sola mantaa beŋo la aniŋ kayiroo, Alamaa sabati la n na bankoo kaŋ aniŋ banku toomaalu bee. M be duwaa la Alamaa n alifaalu meŋ be ɲaato, Alamaa Ala ye i niŋ so siimaa niŋ jaata kendeyaa la. UDP mansakundaa, Alamaa Ala ye a marandi Gambia la, Ala la kiilaa hormoo niŋ a barakoo to. Niŋ a keta Alamaa Ala ye a ke n bee ɲaa la, Alwaa Ousainou Kunda, m be a tentu la, m be a jayi la, m be duwaa la a niŋ a la tiimoo moolu. Yoo, baadiŋolu, wo koolaa m be moolu bee tentu la mennu be kafoo kono jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka audio kii naandi, i ka diyaamu, m be i bee kontoŋ na ka bo Baa Lasana Baa la ka naa Junkung Samate ɲolu, ŋa i bee kontoŋ Sanka niŋ a la moolu bee. M be mennu nooma jaŋ, wo le mu Mamadou Lamin Diba, m be i kontoŋ na baake ka taa Binta Mundaw Jadama, m be a kontoŋ na baake. M be n na sister kontoŋ na meŋ mu Fatou Seni Sabally ti, m be i kontoŋ na baake baake ka taa Keita Mansata ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ, feŋ wo feŋ be forumoo kono, Seeku Kaba Jeeta ɲolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Jados, ŋa ali kontoŋ ka taa Tumankoolu, ŋa ali bee kiliŋ kiliŋ na kontoŋ, John, ŋa i kontoŋ baake, aniŋ Alaye Ture ɲolu, moo wo moo be kafoo kono jaŋ, n ka too fo maŋ diyaa, bari ŋa moo bee kontoŋ. Yusufa, Mister Jadama kontoŋ na, meŋ be diyaamu kaŋ IEC la kuwo la. Baadiŋolu, aduŋ Mister Jadama, a meeta diyaamu ma baake la, n ŋa a la diyaamu jaŋ, a buka a fo a baŋ a maŋ diyaamu IEC la kuwo la. Baadiŋolu, IEC moolu ɲanta ka diyaamu jee baake. Ɲiŋ a be le ko. So Gambiyankoolu ka, n si a fo UDP ka tabiroo ke le fo i ye baŋ. Meŋ bee ɲanta ka ke domoroo kaŋ, i ye a bee tabi i ye a baŋ. I ye a sika i ye a dii IEC la puru a ye a talaa. IEC le ka a jiibee damanto diyaata a ye, a ye wolu la suboo siyandi, aniŋ i la pompiteeroo niŋ kaanoo niŋ kuu doolu. Damanto mennu ye a loŋ ko wo maŋ diyaa a ye, a ye kuloolu niŋ feŋolu fayi jee, a ko diyaata. Tapasi kuu te ke la jee. Tabiroo be diyaariŋ ne nak. Tabiroo diyaata, tabirilaalu ye a ke a diyaata. Bari butuŋ domorilaalu wo lelu buka naa kontaani. Jumaa le mu domorilaalu ti? Wo le mu moolu mennu ye a loŋ ko i ka kartoo fayi. Woto moolu ɲanta ka diyaamu ɲiŋ kuwo la baake, ka diyaamu ɲiŋ kuwo la baake, oppositionolu ye bula ɲiŋ kuwo nooma. Mister Jadama, m be kalamutandi la doŋ Gambia kono opposition jelu le be jee, fula le be jee, wo saba. Nte ka mennu la diyaamoo moyi. Wo le mu UDP, Mama Kandeh niŋ a la moolu, aniŋ Bora, Alhaji Bora, Alhaji Tabora Mane dimmaa meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu nuŋ. Wo ka diyaamu baake le, m maŋ a la patiyo too loŋ. Nte ka ɲiŋ pati fuloo dammaa le maakaŋo moyi Gambia kono, mennu ka diyaamu Gambia tooyaa la. Aduŋ mennu ye a loŋ ko i ye Gambia soto i haato. Bari ɲiŋ toomaalu muumee, wolu bee mu mansakundaa la moolu le ti. So, niŋ m be a fo la, n ka ɲiŋ pati saboolu too kumandi findi i ka diyaamu. IEC ye a muta damanto, a be mutariŋ i bulu wo le to. Gambiyankoolu, niŋ ali laata ɲiŋ kumoo la, wo salaam, niŋ ali maŋ laa ɲiŋ kumoo la, wo salaam. Anduŋ puru kartoo ye fayi, hani diaspora kartoo fayi, a bee be IEC le bulu. Niŋ IEC sonta, wo lemu, niŋ a maŋ soŋ, wo lemu. Because imagine, Barrow la, Barrow, NPP minaa waatoo meŋ na, i maŋ concurrence ke, anduŋ IEC ye right soto puru ka i break, i maŋ soŋ a ke la. Bari i maŋ a je taata NCP, i ye wolu, i ko maalo fitinoolu boto, i ye wolu suspend. Bari i ye ɲiŋ doolu tayi i ye i bula. Woto baadiŋolu, moolu ɲanta finti la ka i buloo loo IEC kaŋ ka diyaamu jee. I kana ɲiŋ kumoo ɲiŋ tu jee, anduŋ i diaspora la karte fawo ɲanta fanaŋ moolu ye diyaamu a kuwo la baake. Constitutiono ɲiŋ meŋ ye a loŋ kadi ko i ye a landi teŋ, ŋa a moyi ko m naa diyaamu la a kuwo la. Ali m bee loŋ ŋa ɲaa tiliŋ ŋa la ŋa a jiibee. Baawo n na party leader ye meŋ fo, a ko hani tomboo, dotoo, a ko niŋ a bota jee doroŋ, i ye a muta damanto, i be a muta la damanto. Anduŋ wo le ɲanta tara la Gambia diŋo bee buloo kono. Hani dotoo kiliŋo, i kana a bondi jee. Nte Gambia la kuwo ka taa ɲaameŋ waatoo doolu, hani i ko i te diyaamu la fo i si diyaamu. Yankuba Touray la kuwo, m be muru la a kaŋ ne koteke, n naata a fo nuŋ 2 years, 3 years ago, la wo 2 years ago. Because muŋ na Yankuba Touray la kuwo, nte maŋ a loŋ bii, maŋ a loŋ saama. Ŋa a loŋ ko Badibu diŋo le mu, Gambia diŋo le mu a ti. Yoo, bari niŋ i ye a je Yankuba Touray la kumoo, nte ka a bula n na diyaamoo kono. N ko, constitutiono meŋ ye a loŋ kadi ko Yankuba be bamburiŋ a constitutiono ɲiŋ kooma, hani saayiŋ constitution kiliŋo, wo le be jee, wo le be taama kaŋ. Saayiŋ why i be Yankuba soroŋ na life in jail? Nte buka jee le understand. M buka a understand, anduŋ n te a understand noo la, maadaama constitutiono ɲiŋ meŋ ye a loŋ kati ko Gambia mansakundaa be taama kaŋ wo le hani feŋ maŋ a faliŋ jee. Anduŋ wo constitutiono Yankuba bambutoo le kooma. I ko hani Yankuba maŋ ɲaŋ na bambuloo kooma because of muŋ ne mu, m maŋ a loŋ, Essa Faal niŋ a ye muŋ ne jote ɲoo teema. Wo a ye muŋ ne ke Essa Faal la, m maŋ jee loŋ, anduŋ m maŋ lafi ka a loŋ. Bari m be lafita ka meŋ loŋ wo le mu why constitutiono ɲiŋ meŋ a bambuta a kooma hani saayiŋ wo buku kiliŋo, wo kitaabu kiliŋo be Gambia mansakundaa bulu, i ye Yankuba Touray i ye a kiitindi ɲiŋ kuwo la. Fo ka a soro life in jail, anduŋ Barrow be taama kaŋ wo le la. Baawo i la wo bukoo kono ɲiŋ beeyaŋo kono le, meŋ ye a loŋ kati ko, niŋ i lafita pameetoo la, i te pameetoo dii la i la. Niŋ i lafita pameetoo la, i te pameetoo dii la i la. Hani mansakundaa si kuu ke, a ye tilimbaliyaa ke, a ye kuwolu ke, ali la foroyaa kaŋ, foroyaa mu ne ti kaŋo, ali la kaŋo meŋ ali ɲanta ali si ka a fintindi, ali te a ke noo la. I be siiriŋ wo constitutiono kaŋ, why i be Yankuba soroŋ. Victimoolu, m be ali hake daŋ na nak, baawo Gambia bee mu victimoolu ti. Yaya Jammeh la victimoolu bee ti, saayiŋ Barrow la victimo mu bula too le kono. Bari Gambia bee tarata nuŋ Yaya Jammeh la victimoolu kono. Saayiŋ Barrow la victim be bula kaŋo le kaŋ. So, m be moo bee hake daŋ na, nte maŋ a fo ɲiŋ kamma la ko n ka moolu le hadaa ɲe. No. Barrow la victimo, n ka wo muŋ ne fo wo to? Moolu mennu ye a loŋ kati ko i ye Yaya Jammeh maakoyi. I ko Yaya Jammeh te kara la bankoo kaŋ, i ye state of emergency dundi. Moolu mennu ye a loŋ kati ko i niŋ Yaya Jammeh denta, i ye kuwolu ke, doolu faŋo ye kuu jawoo doolu ke, Yaya Jammeh maŋ a kalamuta. Niŋ Barrow ye nakindaa fanna, kuwolu be ke kaŋ Gambia, m be a fo la le Barrow la victime le mu a ti. Hani niŋ ate fanaŋ bota, a maŋ bo jee ɲaa wo ɲaa, n si a fo Barrow la victime le mu. Wo to ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. M be muru la meŋ kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, n na party leader ka meŋ fo wo le mu, ali ŋa siloo yele, ŋa bundaa yele, ŋa paranteeroo yele. Foɲoolu ka duŋ daameŋ to, puru a ye julee, dulaa ye kanda sumaya, ŋa jee bee yele, ŋa moolu samba naŋ ka i dundi UDP kono. Anduŋ n na ɲaatonkoolu fanaŋ ka ali moolu lamoyi. I te moo bee lamoyi noo la, bari moo doolu i ɲanta le ka wolu lamoyi. Kuu dantali be jee, i kana ɲina wolu la, anduŋ i te ɲina noo wolu la. Niŋ karte faŋo mina sii la, ka control ke karte faŋo la, aniŋ fanaŋ ka diyaamu moolu ye finti ye taa, i be wo ke kaŋ, IEC ye buloo loo jee, ɲaa loo jee, hakiloo loo jee. Bon, jee, kaɲoo ka soto jee le la, kaɲeebaliyaa ka soto jee le la. Bari ɲiŋ kiyaamaŋ karte faŋo, député karte faŋo meŋ tambita Gambia, UDP fanaŋ niŋ parti toomaalu ye meŋ ke, wo fanaŋ ye tara looriŋ wo kaŋ, IEC ye a announce wo maŋ announce, ntolu ye n na announce wo. Ŋa ali bee tentu ka ali jayi ka a fo ali maŋ tiɲaa n na kayira la, ali baadiŋmaa le mu Alhaji Manfarin, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, bii n lafita ka diyaamu domandiŋ doroŋ, baawo time maŋ soto baake. N selita audio doo kaŋ meŋ ye a loŋ kari ko meŋ be dendiŋ Adama Barrow ye keloo meŋ wulindi bankoo kaŋ, bari m be Ala daani na, Alamaa Ala ye n tanka fitinoo ma. Alfaa de, i ɲanta ka kuma kendoo le fo, baawo kiilaa ye moolu yaamari wo le la. A ko i ye kuu kendoo fo walla i ye deyi. Alfaa ɲanta ka wo le ke. Wo to Adama diyaamuta nuŋ dulaa le to ŋa a miira, fo Badibu fo mintoo le ma, kumakaŋo meŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko semboo be a bulu le, itolu le be maraloo la, niŋ oppositionolu ye kuu ke i la, i ye finti, i niŋ i ye kele. Yoo, n selita audio doo kaŋ meŋ ye a loŋ kari ko Muhammad Drame, wo le ye audio ɲiŋ bondi, anduŋ a ye a fo le ko audio ɲiŋ si janjaŋ. Meŋ be dendiŋ ɲiŋ na ko, komeŋ semboo, Adama ye meŋ fo doroŋ, a ye wo le fo, semboo be itolu le bulu ka moolu attaque. Yoo, ka a yitandi duniyaa la doroŋ, ka a yitandi moo bee la doroŋ, kuu wo kuu keta Gambia kono, niŋ keloo le mu, ali si a loŋ kadi ko fitinoo le mu, ali si a loŋ ko Adama Barrow, ate le ye a firindi, ate le ye siloo yele moolu ye puru moo ke, because ko semboo baa, a ko semboo be ate le la. Baadiŋolu, ɲiŋ kana ali tereŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ fanaŋ, Adama Barrow nana diyaamu noo nuŋ, a nana diyaamu noo nuŋ Kombo karte fo waatoo kono ko, a ko keloo, a meeta ɲaa, a ko Sonkoo meeta ɲaa wo ɲaa ko meŋ ka a baŋ ya, wo meŋ ti wo le mu keloo. A ko niŋ i ye a moyi a be diyaamu la jana, a muta jana, a bula jana. Ate le a fo, ate maŋ a fo, a be a ko niŋ keloo keta, wo kurubu-kurubo meŋ ka ke, Sonkoo ka baŋ wo le la. Anduŋ a loŋ mu tooɲaa ti. Adama de ŋa a loŋ ko a dindiŋmaa be ke la kee fatiŋ baa le ti de. Haa, a be ke la kee koleŋ baa le ti, baawo moo meŋ ye a loŋ kadi ko ite mu ɲaatonkoo le ti, Ala ye ite maakoyi, ite maŋ Ala tentu noo kaŋ. Bari feŋ buka bo ite daa niŋ ite fintita i naata ka moolu niyo kuyandi la, aniŋ ka fitinoo kurukuru bankoo kaŋ. Ŋa a loŋ ko woto ke kende baa le, bari ɲancooyaa saayiŋ, ɲancoolu, wolu ka meŋ ke, wo le mu ka londoo use, aniŋ ka kuu saba naŋ bankoo kaŋ, moolu i be daameŋ wo daa puru meŋ si kayiroo samba jee. Bari ŋa a je ko Adama be keloo le nooma, ate be keloo le balundi kuwo to Gambia kono. Anduŋ Ala ye a fo moolu ne ko ali fitina, ali silaŋ fitinoo ɲaa. Ali silaŋ fitinoo ɲaa. A ko i ye fitinoo wuli meŋ kaŋ, a buka daŋ wo to. Anduŋ wo mu tooɲaa le ti de. Bari Adama la diyaamoo waati wo waati doroŋ fitina kuwo le mu, keloo le mu, Sonko naa kita, niŋ ali maŋ keloo ke a buka baŋ, wo dammaa le ka tu ate daa kono. Yoo, bari m be meŋ fo la moolu ye doroŋ baadiŋolu, ɲiŋ karte faŋo ɲiŋ meŋ ka naa teŋ, ɲiŋ te easy la, anduŋ moo kana a easyndi. N na professor Alhaji Touré, a ka tu a fo la n ye jaŋ ne doroŋ all the time. A ko niŋ m maŋ se kuwolu koleyandi i bulu, a ko i fanaŋ ye kuwolu koleyandi a bulu, wo dammaa le ka a baŋ. Ŋa taamanseeroo je le meŋ ye a loŋ ko hani a maŋ kari 6 faŋo sii, wo keta mintoo Senegal. Macky Sall niŋ a la moolu ye kuwolu koleyandi Senegaleelu bulu, Senegaleelu ye a muta daameŋ to, ye a muta wo to, bari bii muŋ ne be ke kaŋ jee? Macky Sall hani a be kiidooriŋ duniyaa kono. Nte maŋ a loŋ, nte bala kafa Gambia, Afrika mansawoolu ye, mansayaa be diyaariŋ ɲaameŋ ko hani seefuyaa be diyaariŋ, hani alkaaliyaa be diyaariŋ ɲaameŋ. Niŋ i ko ite le mu saatee alkaaloo ti, i ye i faŋ buuɲaa kaŋ, i ye i faŋ horomaa kono, ite ka tara horomoo niŋ buuɲaa meŋ kono, aniŋ ite niŋ i la family. Sako i naa seefuyaa, i naa kumandaŋ, dipiteeyaa, i naa bo to ko saayiŋ ite le mu kiyamaanoo ti, i bo to ko vice president, ite le mu president faŋo ti, ka kuwo tariyandi. Mooroo, ite naa ɲiŋ makaamoolu bee soto. Kartoo fayi luŋo meŋ na, ite boyita luŋo meŋ na, i hand over ke luŋo meŋ na, wo luŋo faŋo, walla wo lookuŋo faŋo kono, i ye bankoo bula, i wuluuta bankoo meŋ kaŋ, i menta bankoo meŋ kaŋ, i ye wo bankoo meŋ bee moolu mara, niŋ i ko ali lee ka laa, niŋ i ko ali wuli ka wuli, niŋ i ko ali sujudu i ye sujudu, niŋ i ko ali te sali la i te sali la. Mooroo, i ye naa wo bankoo bula i ye taa. Feŋ ne maŋ, i ka a fo le ko labaŋ ɲaa jawuyaa. Wo ɲoŋ labaŋ ɲaa jawuyaa, a te keeriŋ. Anduŋ wo ka jumaa le soto, wo le ntolu la Afrika mansakewolu. Mansayaa diyaata wo to baake le. Bari jene le ka ɲiŋ miira, ka ɲiŋ loŋ, Ala ye moolu meŋ kandandi. Haa. Wo le ye a tinna ɲiŋ karte faŋo ɲiŋ meŋ ka naa teŋ 2026. Baadiŋo, kabiriŋ saayiŋ ne m be a ke la. NPP nkoolu wolu meeta a kaŋ ne de. NPP nkoolu wolu meeta a kaŋ ne baawo i la vice president nana diyaamu noo nuŋ 1 year ago Banjul. Ka a yitandi i la ko saayiŋ ne mu i ɲanta politikoo ɲiŋ kumaasi la saayiŋ. Baawo tumoo 3 years i ka a fo wo le be n niŋ fenkoo teema, karte faŋo teema. So niŋ wolu be a ke kaŋ saayiŋ, ntolu ka muŋ ne batu saayiŋ? Woto ali ŋa diyaamu n na moolu ye, ŋa n na moolu kili kulloo niŋ bankewo la. Aje Suwane niŋ Alhaji Sawane, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la. Ali la nataaloolu niŋ ali la videolu, audiolu ŋa i je duniyaa kono. Anduŋ ɲiŋ ne mu kafoo ti. M be Banfa fanaŋ kontoŋ na baake, Banfa, France bankoo kaŋ, i niŋ i la tiimoo meŋ be jee, m be ali tentu la, m be ali jayi la. I be kata kuwo meŋ na, i ka a fo le ko n nene maŋ jatoo je, bari jatoo too moo moyi. Wo ka si ke kuwo doo ti. Woto m be i tentu la wo la, m be i jayi la. Ali ŋa continue n na kampeeɲoo la, ŋa diyaamu ɲoo ye kulloo niŋ bankewo la, ŋa feeroo bee ke fanaŋ, ŋa kuwolu kafundi ɲoo ma, meŋ ye a loŋ kadi ko n si naa taa noo ɲaato ɲaameŋ puru ka a je ko mansakundaa ye sabati. Baawo m bee ye a loŋ ko saayiŋ UDP, n kontaanita UDP la kuwo la, saayiŋ UDP ye a loŋ ne ko saayiŋ n ka taa daameŋ to. Woto n ka taa daameŋ to, ali ŋa a try fo n si futa wo to.